Watée Beulanda jameun mantong di Aceh, itamong dalam dayah Abu Syik Tanoh Abée, dicok ureuëng Aceh ipuwoe u dayah, hana ipoh lé Beulanda. Nyoe ureuëng-ureuëng gampông, ureuëng gampông nyang toe-toe ngon dayah nyan icok ipeusapat mandum ipeugah keu benteng awai. Ha, nyan teutrok pasukan mujahidin, ban geukalon na ureuëng gampông geutrét. Ipeugah dayah keu benteng. Ngat bék teujadi prang reuloh dayah, ka keu ureuëng hana geutamong. Abu hana i dayah. Lam seujarah Abu hana i dayah. Neuwoe inan Abu neupuwoe kitab kok jai. Ha, dalam seujarah Abu neupeugah gadôh aléh 40 uroe 40 malam. Artinya geujak hana neulakée, Abu neupeurangkat hana neulakée idin, ho neujak wallahu a'lam. Dan taneuk peugah nyan hana keujadian, kitab nyang dalam seujarah uroe nyoe kon seujarah. Memang pembuktian bak museum Belanda ratusan kitab icok lé Belanda ipuwoe lam museum Belanda. Nyan sebagai bukti dia pernah menjajah Aceh. Pernah dia mendiami dan menguasai segala lini kehidupan nyang na di Aceh. Untuk pembuktian sejarah, kitab-kitab nyan icok mandum. Ipuwoe keudéh u gampông, watée kayue. Nyang jeuet keu masalah ureuëng gampông, watée ka neuwoe Abu, ban neukalon Belanda dum lam lampôh dayah. Neumeunoe lé Abu, beuseupôt-seupôt di. Ha. Allahumma ya man nuruhu fi sirri wa sirruhu fi khalqi, akhfina an uyunin nadhirin wa taghina wa qulubil hasidin wal kafirin. Ha. Wa taghina wa qulubil hasidin wal baghin. Kama akhfaita ruha fil jasadi, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah. Ya Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi, akhfina an uyunin nadhirin. Ya Allah, neupeujiôh, ya Allah, neupeuseupôt-seupôt kafé Beulanda nyan, ya Allah. Neupeuseupôt-seupôt mata jih, ya Allah. Bék deuh ikalon kamoe nyoe lé ureuëng kalon. Beuseupôt mata, ya Allah. Lagée ka neutôb pintoe, neutôb até dalam tuboh, hana deuh ikalon lé mata gata. Meunan keuh, ya Allah, bék ikalon leumah kamoe nyata lé sitré droe neumusoh agama. Neubantu kamoe, ya Allah. Ibadah Beulanda itu aja. Teubiet ju bacut-bacut, na ikeubah lah dayah. Watée kali ikeubah dayah nyan. Neutamong Abu dalam, geutanyoe nyang kiban peugah lé ureuëng droe lé kafé. Alhamdulillah, Abu göt. Na ipoh? Hana. Na itam seumayang? Hana. Bahkan yue seumayang, Abu. Meunan seumayang? Na, Abu. Pane pakaian? Ija-ija barô ibi, Abu. Ngon ija teuh seumayang, ngon ija awak nyan jeuet. Padum uroe na seumayang, seulama hana Abu. Meunyoe padum uroe hana lôn, hai treb bacut Abu na 40 uroe. Man 40 uroe kata. Soe-soe nyang pakék bajée Beulanda jok, jak manoe. Jak samak. Nyan karena terlalu benci. "Innal musyrikina najisun" dalam Al-Quran. Sesungguhnya kafé murtad, jih nyan najih lagée bui. Nyang lagée bui, nyang lagée asée kon tuboh jih, até jih. "Innal musyrikina najisun." Neupeuluwah peumahaman lé Imam Al-Ghazali, ureuëng seumayang hana khusyuk, nyan ayat geupeugah. Ha, berarti teuntèe awak jih. "Innal musyrikina najisun," sesungguhnya kafé musyrik meunajih, até iktikeuet jih hana béreh. Ureuëng nyang seumbahyang hana khusyuk, geupeusyarikat até gobnyan, tuboh lahé di ibadat di seumayang, até di meurawi dijak ban saboh nyan, nyan keuh nyan nyang geukheun lé ureuëng tuha. Kafé blah déh laôt iseumah patong, kafé meujakrong iseumah tika. Nyan haba ureuëng awai. Geutanyoe tasujud, hi taibadat, tapi até geutanyoe ijak-jak ban saboh nyan. Nyan peusyarikat ibadat. Brat nyoe. Man pakri cara, kiban cara? Na cara, nyang peunteng ka tatem ka lheueh tadeungoe nyoe tanyoe ka roh lam kawan ureuëng deungoe. Bék susah teuh. Insya Allah, na watée droe meunyoe tanyoe taikuti lagée neupeugah, tailah daya, tausaha, tameudoa bak Allah Taala beugeubantu geutanyoe beujeulaih dalam taibadat. Insya Allah, meunyoe ka tadeungoe, ka na jatah untuk peubuet. Man pajan ék tapeubuet, meunyoe ék tapeumudah urusan nyan mudah ju peue laén. Lagée peue-peue laén si teungku, lagée geutanyoe tajak keureuja, lagée geutanyoe tajak mita keureuja dalam donya nyoe, untuk tamita modal, phon ka tadeungoe-deungoe ilée. Lagée ureuëng deungoe-deungoe baroesa meugah meuhai jampli nyoe, uroe nyoe ka peukat cah lampôh lom. Gara-gara ka lheueh geungieng-ngieng meuhai. Walaupun di tapula tanyoe murah lom. Gara-gara tadeungoe kon lheueh buet lé geutanyoe roh meuyak kalon. Watée ka lheueh meukalon, óh watée dudoe ka tateumanyong. Watée ka tateumanyong, meunyoe keunong bak até teuh baru tajak. Nyoe tanyoe ka tadeungoe, watée ka tadeungoe na jatah untuk peubuet. Pajan roh meupeubuet? Di saat geutanyoe kontinu istiqamah bak taarahkan droe bak buet göt, pasti Allah Taala akan geupeugot. Ya, pasti Allah Taala hana geupeukeucewa geutanyoe. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah Taala tak ingkar janji. Woe bak haba bunoe. Kalau seandainya bisa geutanyoe bri ié susu nyang normal keu aneuk miet, béklah tajak jok ié susu nyang meukat. Andai kata hana, hanjeuet jok man, jeuet. Hana peugah hanjeuet. Nyoe peugah haba ihtiyat. Tanyoe tabloe pakaian bloe ju, teuma meunyoe teukeudi ragu teuh. Kadang-kadang bajée nyang imeukat bak toko nyan walaupun lam plastik ka lheueh buka sigoe rot. Kadang-kadang lé ureuëng mat-mat, ka lheueh mat-mat lé ureuëng laén hana jadeh ibloe, dudoe ilipat lom ipasoe lam plastik. Man na suci bajée nyoe peue hana, nyang tangieng lé geutanyoe lam toko lam rak hana ék ticak suci. Man ka lheueh buka-buka lé ureuëng kadang-kadang na meunajih jaroe ipupu lam imat, ka imat ija nyan ka tabloe lé geutanyoe, baki meunyoe ragu, peusuci. Selesai. Nyang tak meupaké keupeue? Nah, ka hana teuka meudawa geutanyoe. Lagée geutanyoe jak bloe, tabloe makanan. Makanan barang-barang keupeue? Maka, óh watée taneuk peugah, makanan nyang seulamat ngon hana leubeh, nyang seulamat ngon hana seulamat, artinya kepastian kehalalannya nyoe tergantung ilmu agama yang kita dapati nyang keudub nan haleue. Pakon geutanyoe uroe nyoe tapeugah masalah makanan bak kidée meunoe, makanan bak kidée meudih, makanan meunoe, makanan meudih. Nyang bak u nyang ka geutanyoe tanyoe pula? Bak mamplam nyang tanyoe pula? Kan ka lheueh tabeuet geutanyoe bab nyan. Tapula bak mamplam di sampéng pageue, nyoe pageue, nyoe bak mamplam geutanyoe. Cabeueng mamplam geutanyoe siblah lam lampôh gob. Nyoe bak mamplam nyoe syubhat teungku. Nyan bak mamplam nyoe idong bak kayèe syubhat. Pakon? Kareuna na cabeueng lam lampôh gob. Watée na cabeueng keudeh blah deh lampôh gob, blah noe lampôh tanyoe. Meunyoe cabeueng ka ijak keudeh, nyoe ukheue ka itamong lam lampôh jih. Lam tanoh ka na ukheue, ukheue bak kayèe tanyoe. Nyan asoe lampôh gob ka iuet lé kayèe tanyoe. Na talakée idin? Hana. Syubhat. Ho rot geukheun syubhat, itimoh lam lampôh tanyoe, tapi mudeb lam lampôh gob. Man ngak bék teujadi syubhat nyan kiban? Meumeu'ah-meu'ah syara meutuwah, bék pike. Meujeuet-jeuet, meugöt-göt. Ha, fa aslaha na peugah, meujroh-jroh. Bak kayèe gob pih dan itamong lam lampôh tanyoe. Tajak koh cabeueng tok, cabeueng tok takoh, ukheue mantong bak thon. Teukeudi meunyoe hana putôh ukheue, nyoe cabeueng nyoe teurijak lom. Nyan meunan tabiat bak kayèe. Lé ureuëng jameun, lé nèk-nèk tanyoe, walaupun hana panyang geubeuet lagée geutanyoe, beuet kitab hana rayeuk-rayeuk lagée kitab geutanyoe, nyan ureuëng nyan jeulaih-jeulaih aju. Geupula bak kayèe, 'an ukoran han trok cabeueng. Pat tangieng bak kayèe ureuëng jameun pula, nyang toe ngon lampôh. Keucuali lampôh-lampôh lawét nyoe nyang ka icok lé aneuk ipeubloe bacut-bacut sapo. Awai, saboh lampôh, saboh rumoh, kok jiôh-jiôh. Geukueh mon ureuëng jameun, hantom tangieng ureuëng jameun geukueh mon bak binéh pageue. Teutap geukueh mon bak teungoh lampôh. Bahkan sampoe rumoh geuh. Neupeugöt rumoh bak teungoh lampôh. Hana u likeue, hana u likot. Óh lheueh nyan neupeugöt rumoh lé ureuëng jameun meuhadap kiblat. Rumoh ureuëng jameun nyan watée geupeudong, kareuna teumpat geuh seb, dumpeue seb, hana masalah ngon po nyoe, hana masalah ngon po jih, nyan geupeudong rumoh, nyoe ka lagée idong balée.